Amasan, tuni nikhoa hilai muna Pathen thu ngai dinga hung lut, hung kikhom ho jouse, Pakai Jesu Christa minin kalemna chibai kahin bol lhonin ahi. Tunia hi nidang laiya ana kibol ngeilou, hiche technology, live chat mangcha hi Pathen thu hung kiseikhom ding ahin. Tunia Pathen thu iseikhompi diu chu ahile, munpi umtah, lhagao lama chule Pathen thu hetgilna nasatah nei Evangelist Satminthang ahin. Ama hi tutua dinga Lamka langa hin nasatah in revival abol jingin. Hichun ama YouTube a jong thu ana sei jingin, chule athusei ho ingai tengle, channel jong chu Bible Thuhil akitin, sappao a dinga chu Biblical Teaching ti di dan hin tin. Amin asah tah tua hi YouTube a thusei ho khu ivet ahile, Bible pansang ana thusei khat ahi jeh chun, tuni in ama hilai muna guest in ahung kinei in, chule tunia nei kihoulim ding chu ahile, tulai tah a very, very hot topic ti ding jong hitan tin, inam sung u le, igam sung u le, ilhang sung u hot ling, YouTube ihon doh le amun muna GMFDI ti thu ngen chang ahi. Hiche chungchang hi ipi ham chomcha het khamkham a hung kihoulim lhon ding, discussion type hung hi ding, chule question answer type hung hi ding ahin. Ipi hile, hiche ipat masang uvin, Sasat hilai muna hung lim jeh in Pakai minin Sat na chunga kipa thu kahin sei o. Kipa me. Chule nang hi thudang ilut masangin chomcha introduce ti ding ham, hoilai muna na um ham tutua, chule jinei nahi im, ahilou a le gollhang nahi nalai am ti hi chomcha hin sei o le. Kipa me. Hilai a kihoulim thei a i um jeh in Pathen kathangvah in. Chule hilai muna Pathen thu sei thei dinga nangma in phat mun kilem tah neipeh jeh in nang chunga jong Pathen minin kipa thu kasei in. Kipa e, kipa e. Kamin hi ahile Satminthang ahin. Hung kaidol a sei dinga chu Kipgen ho kihi in. Chule, tua kachenna hi ahile Kelhangnom, Ukhrul District ahin na. Chule tua, tule tua hi evangelist a na kitong ahin, hitia hi kilhei lele jing ahin. Kipa me. Chule chapang cha kihi nalai in na. Gollhang jong kihin, chapang cha jong kihi nalai in, hiche hi ijo chana kilhei lele jing dan hi tuta dia. Pai, pai. Chapang hi jing jongle lhagao a dinga hi pilhing tah khat ahitai. Thu ana lut le hen tunia question number 1 ti ding ham doh nom masat a pen chu, igam sung uva GMFDI hung kiphudoh hi nangma het dan le nangman tu chana hung kiphudoh a pat a tuni chana aga ho nahin vet toupeh a kona hi phachom hei, phachom lou ham ti hi chomcha nahin donbut diam? Kipa me. Tulai a hi, ikiheina lang lang hiche thu chu ahi jeng tai na. Ahi mong mong. Hitia isei a le, angaima thei jong um in, hoiche chu hile, ngailutna jal a isei u ahi in. Amen. GMFDI tahsan a hin ve a um a jong le, kangailutna salam kabol in na. Ahi behseh. Aban le, atahsan lou ho jong, nachung uva kipa thu kasei in. Hoiche tale, GMFDI thu kisei teng tale, Bible a kona pansa kisei ahi jeh hin, amaho in jong ngailutna neitah in, idonbut nom uva ahi a jongle, Bible a konin idonbut leu, ti chu amasapen a katepna ahi. Kipa me. Mihem ihina, Pathen thilsem khat ihina pa hi, jana hi kineitu cheh u te tia hi Pathen mina katepna hin tin. GMFDI hi ahung soh a kona hi ivet teng tale hin, kinepna lentah tah aum in. Kipana ding thu jeng hi ahung kisei. Khonunga dinga hi kinepna thanop umtah khat hi laimun a khun ihung koipeh uvin. Atah ahi a le chun kipa um mama jeng ahi. Mat loi chal ding chu thanop um a um chu. Ahile, aga ho hi vet teng tale, lhagao kiti hin ga anei in. Hiti chu ipi ham ti teng tale, Galatia bung 5 chang 21, 22 na chu vet teng tale, lhagao ga ho chu ngailut, kipa, chem, lungmon, thohhat, mi hepi, phat, tahsan umtah, lungneng, ama chang kitim them kiti ho chu ahi. Hijeh chun GMFDI khu lhagao dihtah a kona ahi a le, hiche Bible Galatia bung 5 chang 21 le 22 na in asei, lhagao ga ho chengse hilai mun a kona khu hung longdoh ding ahi. Ahung longdoh ding ahi. Hiche chu, hiche lhagao ga ho chengse chu ahung longdoh ngeingei a le chun gamsunga kikhelna lentah lhung ding chu. Insung kitoh lou lai ho jong kitoh intin, houbung sung halthah lou ho jong halthah intin, gamsunga Pathen deilou a na kitong jouse jong thakhat phut na hi kisutang hu jing dinga hi um ahi. Ngailutna o chang hi gamsunga hi thong jing ding ahi. Ahivanga, lhagao dihlou ahi a le chun. Hicho chu umlou dingin, kibung khenna joh ahi lentah um ding ahi. Achutia le, ivet teng tah le, CMFDI hung umdoh a kona hi, lhagao ga, Bible a sei hung suhmong hinam iti teng tah le. Lhagao ga chu kingailutna ahi. Ahivanga hin, CMFDI hung suh a kona hin, ngailutna hi gamsunga hin nasatah in alhadai tai. Houbung sunga hin, ngailutna hi alhadai in, kho sunga alhadai in, veng sunga alhadai in, in sunga alhadai in, amimal hina a ikiguijop nau jong hin nasatah a alhadai a kamu chu. Atekahna gasei dinga chu, nu le pa kikah jong boi ta na. Abanle le, houbung sunga jong boi ta, nam sunga boi ta. Achutia le, hiche chu lhagao ga ahi a, lhagao ga in, chu chu lhagao dihtah ga ahi a le, lhagao chu ibola kihou ong. Akina ding, akitumo ding, hicho bep ma chu, lhagao chu ichan uva le ipi kan ham kati nom ahi. Chan angai poi, chan da leu hen nu, anom joi kati nom lou ahi na. Hichea chu houbung tamtah hi aboi tan. Insung tamtah aboi tan. Khosung tamtah aboi tan. Hiche hi GMFDI hung suh a kona aga suh khat in kamu in. Chuteng tah le, Satan in na atoh teng tah le, hiti hi na atoh ahi. Bible in ga pansa tin na, Bible a kon in sei le hen. Jeremiah bung 23, chang 16 na le 17 na ho hi ivet teng tah le hita sei chu. Thanei pen Pakai in hitin asei e, naheng uva gaothu seisei a, panna bei kinepna dimset ati chu. Panna bei kinepna dimset na, na umsah jiu. Themgao ho thusei chu ngai hih uvin. Amahon Pakai kamsung soh hilou. Amaho lunggel a ageldoh thu u, mung nei thu jeng jeng asei u ahi bouve. Amaho hin Pakai thuseina asah lou ho henga, tatlou hela thu asei sei jeng uvin ati chu. Nangho dingin ima thu um ponte, na. Nangho dingin ima thu um ponte. Atiuvin, koi hitale ama lungthim louchalna bangbanga, kahei le chan jah a, thilse nachung uva hung lhung ponte, tin aseipeh uve, tin asei e ati chu. Hiche mama jeng in na. Satan natohna kiti teng tah le hin, thil dang hilou chu. Kinepna dim. Kinepna dim. Ni, Satan natohna mun um di chu. Na, aban teng tah le, nangho ima thu um ponte, ima nati lou ding u ahi, nabit ding u ahi, ati ding u ahi. Aban teng tah le, thilse imacha nachung uva chu ponte, nachung uva thilse chu ponte, phattheina nalekhu ding u ahi, tia kinepna thanom tah hi, eikoipeh ding u tina Bible asei ahi na. Aban le. Tua nasei, tua nasim khat chu, la pan tel pan. Kinepna bei ati nalai chu na. Thanom tah kinepna hi eivang chu imacha umlou ti khat an simdoh in. Hitabang khat chu in. Tua ite ho hi. Atah ding hile chun kinepna um a um mai chu na. Eivanga abeipa, imacha umlou pa chu ana hi in. Hinge, aban in sei kit. Aban le, chang 26 le 27 na kan sim pei pei kit ding chu. Sim o. Hita sei chu. Alungthim uva joulhepna gaothu jeng asei a, ajou uva gaothu, gao jinga themgao ho lungthim sunga chu itih chanpi thujou um ding ham. Pu apa teuvin Baal jeh a keima min asuhmil bang uva, khat le khat amang u kiseipeh touva, kamite keima min asuhmil sah ho chu ati chu. Satan lhagao kiti hin, kinepna thanom tah hi anatohna mun a eikoipehna ban uva chu, Pathen min kiti le, Pathen thu ho hi isuhmilna thei diu va hi, Baal ho hi amanchah ahi ati chu. Bible a kona chu. Okay. Baal ho ati chu. Laiha kichen tah sei chu. Apu apa te Baal jeh a keima min asuhmil bang uva ati chu. Satan hin na atoh teng tah le, kinepna thanom tah kha akoi ding, Baal kiti teng tah le, thilha ho ahin manchah ding, amaho chun kinepna thanom tah eihung koipeh ding u. Chuteng tah le, Pathen thu, Pathen min kiti ho hi neo neo vai tah, chutpha, chutpha, neo neo vai ichutpha sah ding u ahi. Bible kalval a Pathen in na atong thei kiti ho na. Bible ho hi ahin chutpha sah ding u ahi tia hi, kinepna thanom tah eikoipeh uvin. Chuteng tah le, Ezekiel bung 13 chang 10 na chu vet teng tah le, atahbeh mong mong in lungmonna umlou hel chu amahon lungmon um e atiuve ati ding u chu. Gamsunga chamna lungmonna umlou lai la amahon chamna um e, lungmong un, kipoh uvin tia hi o thong Jesu asep ding u ahi ati nalai chu na. Aban teng tah le, ivet teng tah le, Isaiah bung 10, Isaiah bung 30 chang 10 na chu vet ding tah le. Thil nom lam lam jeng a agao tauve ati chu. Thil anom ding, abei ding, ti hoi, nasatah a agao ding, thu aphon ding u ahi ti chu. Hichu chu thilha ho toh kitho a na, na atoh ding u ahi ti chu. Achutia le, GMFDI a khu kinepna thanom umtah Satan in eikoipeh nauvin. Ahinla, aga, a result i vet ding tah le, kikhenna ahi, kinahna ahi, kitomona ahi, mi vetdana ahi. Hichu chu lhagao ga ham? Lhagao ga ahipon, i gamsung uva, mi tampi tah i kivetdanau, i kitomonau, i kiseisenau, i kidemnau hi i vet ding tah le. Hitia GMFDI a kona hung sohdoh, thilha natohna lhagao a kon chu. Hichu a result hi a, aphatchomna kiti le. Aphatchomna aum e kiti le, ga het thei dingin kei jong kamu poi. Ahivanga chu i kinahnau, i kitomonau vang mu thei ahin. Aphatchomna hi atahsan hon, apettah a, aga kipao koi jeng lou dam kati chu. Na. Okay, okay. Achutia le, kinepna thanom tah. Panna kinepna thanom tah eikoipeh u khu, la in, mit in kamun katongkha thei poi ti tabang la khat chu chang khat um chu na. Hiti tabang a kamu chu. Kinepna um a um eiva panna bei ti khat na. Kipa um e. Achutia le, hiche hol, alhangpia Pathen thu, tahsa thu le lhagao thu a dinga hiche GMFDI hung umdoh hi, phatchomna ima aumpoi, tina hi jengin na. Chule laiya, Bible chang khat ga sim be lang na. Hung sim o, ole. Bible chang khat ga, hita sei chu, Jeremiah bung 14 chang 13, 14 na in na. Chuphat in keiman, O Pakai Pathen, vetan, themgao hon ama jah chun hitin asei uvin ati chu, themgao lhem hon mite koma hita sei diu chu. Nanghon chemjam jong natoh khah lou ding u, na. Aban tin tah le, kilhah jong nahet khah lou ding u. Amavang, hiche muna hi keima nangho thon lou hela chamna kapeh ding nahiuve. Okay. Tin, asei bou ui, ati chu. Hijeh chun, chemjam in jong aphah lou ding, kil in jong aphah lou ding. Hilai muna khu chamna kapeh ding nahiuve, eitiu chu. Kinepna thanom tah hi ahivanga kitongkha thei lou na. Hiche chu ahi. Mit in kamun katongkha thei poi. Nal he jengin. Achutia le. Hiche GMFDI atiu hi. Amasapen hiche sei masangin jong kasei ban sei kit le. Hilai muna hin ngaiya GMFDI tahsan mama ho. Hiche GMFDI dihlouna ahung kisei jeng vanga hi hin jong evangelist pun sei banga. Amimal nangho mudana siki jong umpoi ti nahet soh kei diu kanom e. Anatoh dan, athilbol dan le ache dan vang chu hung kive a, hiche Pathen thu toh kitoh poi ti ho hung kisei ji ahin, ngailut jal hin sei bang uva, atahsan ho jong nakingailu uvin, atahsan lou ho jong aboncha kingailu soh kei ahin na. Hiche ngailut jal a chu adih lampa kilhen tauve ti. Khat le nin hiche kihoulimna kona thil phachom lampi pha imu thei diu ham ti gelkhohna mol tah hijong le hung kihoulim lhon kahin. Chule abanin, Evangelist pu kadoh nom chu, GMFDI kiti hi a meaning, amon akoudoh sah hi, achang hi ipi mong mong ahi dem? Gospel Ministry for Disabilities India kiti lou ha. Kipa um e na, hiche chu ahi e. Ahile kadoh nom chu, hiche lai chu, amin meimei a chu ipi jeh a, ipi natoh ding ham ti chu kimu ahi tan na. GMFDI, Gospel hiding, Ministry hiding, koi ho a ding hiche ministry chu disability. Disability ti teng a le, tibukim lou, ti mai tin na, chompen a dinga. Tibukim lou ho na India sunga tibukim lou ho chu Pathen mina vetsui ding. Ti nai talou ding ama GMFDI chu na. I ve a le. Ahile, tua i sei banga chu, hiche meimei hi bol le, amin toh kilhon in na. Keiho hi Gospel Ministry for Disability India kahiuvin ti henlang. Tibukim lou, elbai ho, mitcho ho, ahilou le min asin nom lou ho tin, ngailutna neitan veu henlang. Hitabanga gamtin nampi level chan geiya thuphon ti ho hi umda le vang chun, apha dinga namu thou am? Henge, hichong chu ngaidan khat thou a na. Alhangpia chu gospel kiti hin boundaries anei pon na. Pathen in jong boundary anei pon, Pathen natoh kiti hi vannoi pumpia jengin ahi. Na. Okay. Hijeh chu disabilities ho a ti jeng a jong chu henge, i jo thei a le disabilities ho bou chu atoh uva jong le chun amin toh kitoh a chu lhingsel ahi, amin toh hisah ma chu na. Ahivanga chu, disabilities ho hilouva, disabilities ho adon jo uva na. Ajo uva, chikal val a chu atoh thei leu chun, ahoi a hoi ahi. Ahivanga, Hiche chu Pathen thu toh kitoh hen lang, Pathen thu toh kisamkai le, Pathen thu a kibulphu hi popo hen ti chu keima gel dan chu. Kipa um e na. Ahile tua hi GMFDI kiti teng a le, i lungthim a hi, atahsan ho chun Pathen kiphonna mun tin, pongtun mitcho kung bultui ti diu ham na. Ipi ham khat bang chun tucha khe jong le adang hin GMFDI ti teng le thilha ahilou le Satan ti ham khat toh hin i lungthim a i gilengdoh jing khat in aum e. Ahile nangin hiche hi GMFDI kiti hi adih mong mong poi. Ahilou le adih louna kiti hi iti phat a na, nahin mu chen ham? Adih louna kiti hi, enge masanga chu kei jong GMFDI kiti hi ka pachat tah khat ministry ahi in. Chutin tah le kineppi um tah ministry khat jong ahi na. A founder nun jong lunggel tohgon hoitah ahin bol ahi, ka kipapi ahin bol hi na. Kan kipapi in, ahivanga chu ina toh na hin Satan ahung lhat got teng tah le. Satan in vaihom teng tah le. Hiche amun le anatoh le ami chu deimo na hilouvin, Satan natohna pa joh chu kideimo jo ahi boi ti hi kasei nom e. Aba le. Hilai a hi, i vet teng tah le. Itia kona ka tahsan lou ham i kiti, akiti le. Tahsan louna hi, hiche nikho, hiche kum ti jong chu, alhangpi record na kikoi lou jeh chun kanei tum dih pon jong le, Pathen thu a kon neo khat gasei le hen na. Neo khat gasei le hen. Isaiah bung 8 chang 20 na chu vet teng tah le. Dan thu le hettohsah thu banga thu asei lou uva ahile. Asung uva vah umlou ahi ti chu. Pathen thu toh kitoh a na akitoh a. Pathen thu toh kitoh a thu akisei a le kapom jing di chu, okay. Thu chan gei kapom di chu. Ahivanga Pathen thu toh akitoh louva, Bible toh akitoh louva le chun kapom lou di hi a. Achutia le, Bible toh akitoh lou jeh a chu kana pom lou ahi, athengpen a chu na. GMFDI kiti hi, Bible a umlou, Bible toh akitohna umlou, Bible a kibulphu hilou, Bible hi chutpha a kinei a, Bible kalval a natong dinga Pathen kikouna hi chu, na. Achutia le chun, Pathen thu toh akitoh tapoi tina hi chu. Ajeh chu, Bible kiti akikhum kha ta chu. Thuphon lekhabu vet na, Galatia lekhabu vet teng tah le. Hiche kalval a na. Thupha chom dang sei ham, ahilouva le, thuphon a chu, ahap be, aladoh, kiti a le. Bible hi, huhhing ichan theina diu. Ahilouva le, houbung sung kivaipohna ding, insung kivaipohna ding, mimal hinkho manna dinga akivalpi um am. Chamkim sel ahi chu. Na, chamkim sel ahi a le. Bible kalval a hi imacha holbe angai poi. Bible a hi Pathen in ama tah a akhum kha chu. Tuni kho a hi ahap, ama tah a ahap be kit na le ipi kan ham. Pathen chu jou di ta chu la na. Hiche chu Bible toh akitoh poi. Chuti tah le. Hilai a GMFDI a Lhagao Theng hung kiphun kiti hi neo khat gasei le na. GMFDI a Lhagao Theng in eihung vil tauve, Pathen in a Lhagao Theng in a Lhagao in eihung vil tauve kiti chu. Achutia le. Pentecost ni a chu koi Lhagao ahi de? Pentecost ni a chu Pathen in a Lhagao Theng chu mi jouse a dinga ahin solsuh u chu na, Bible chu vet teng tah le. Lhagao Theng chu Pentecost ni a chu mi jouse dinga ahin solsuh u tai a. Tua hi leiset a um ta chu. Na, leiset a um a, i kom tah uva um ta chu. I kom tah uva um. I kom tah uva um tai a. Atua, athah khat ni kahung kit e ti ahile. Khat chu la, Lhagao Theng Pathen in solpeh pau chu la, i kom uva um ta a. Athah khat ahung kit na hile, ipi Lhagao ti ta. Hicheng chu lunggel ngaitona um doh. Um doh thei ta na. Aban teng tah le. Bible chu i vet teng tah le, koi a ding ham ti teng tah le. Solchahte bung 2 chang 17 na chu vet teng tah le. Mi jouse a ding ti chu. Lhagao Theng hi na. Hijeh chu Lhagao Theng kiti hi nam jouse a ding, mi jouse a ding hi chu. Achutia le, eiho, Kuki te a ding seh seh a, thupha hung seina tong Lhagao Theng chu, Lhagao dihlou ahi, Bible toh kitoh poi ti mudoh theina khat chu ahi kit na. Kipa um e. Achuti le. A Lhagao chu neo val ti chu na. Hi chu. A Lhagao chu a vannoi hop ma jou le. Hung hi an. Amaho a hi, Kuki seh seh a chu i thei lou chu. Loi tum Pathen plan jong hi mong mong lou chu. Chu na sei banga chu na. Kuki te ding bou kahung vil ahi, Kuki te ding bou ahi, akitia le. Hiche Lhagao chu insung tampi, namsung tampi suboi na ti ma banga chu. Hiche Lhagao hi loi tum sim Lhagao hi na chu photchin na khat e na. Hi chu. Sei kit o. Aban le ga ve le hen. Na, Pathen Lhagao Theng hoiya cheng ahi ti teng tah le. Second Corinth bung 3 chang 16 na chu vet teng tah le. I lungsung uva Pathen Lhagao Theng cheng chu na. Ale, tua khu, i sopi pau, Robert sunga khu, koi lhagao lut nam ti tin ta le, Pathen lhagao lut chu na. Amo sei dan ta chu na. Amo sei dan ta chu. Tuni kua jong chu, nang le kei sunga Pathen lhagao theng cheng hi a, amo Robert sunga Pathen lhagao theng lut ni kiti chu. Ale, ipi ati le, Robert sunga chu lhagao theng lut phat le khu ahet lou va, eiho sunga lut na le ima ti lou. Pathen mi masa ho lung sunga lut na le ima ti lou chu la. Na. Atu tia le chu. Hi chu, lhagao theng kiti chu. Kijom de du lou hi a na. Lhagao theng kiti chun, Pathen thu anap dan a. Khu het ta le, ching ta, Pathen thu hi, ching thei ta thu asei a, Pathen thu banga ching thei ta chon chu na. Thutah a na lam hil ding u, na lamkai ding u ahi ti chu. Ahile, tuni kua, Robert sunga lut khu, lhagao theng dih ta hi a le. Ipi ati le, ama khun khu helou va, Pathen mi masa ho sunga um lhagao theng chun khu ahet ham. Na, kitoh thei talou chu. Aban ti ta le, Galatia bung 3 chang 28 na chun. Hiche a chun Juda mi, Greek mi aum tapoi, numei pasal aum tapoi, aho avai aum tapoi, na, kikhen tumna aum tapoi, Christa a chu ibonchauva pumkhat hitauve ti chu na. Ahi a le, hiche a lhagao theng khu i vet teng ta le, kikhen tumna hung sem chu. Nam dang jouse sanga eiho nam chungnungna. Kikhen tumna hita na. Aban teng ta le, lai mun, midang a kona, amaho khu kichunnunna, phatthei chomna channa khat, kichunnun sahna khat, Pathen in level khat na i koi u hi amaho khu, akidop to jep mu chu. Na, achuti a le chun. Ibonchauva chu Christa a khat ihi tauve kiti chu lai mun a khu asuhkheh kit ta chu. Hethem a. He, aban le. Aban ti ta le, First Corinthians bung 1, chang 10 na ho chu i vet teng ta le. Hita se chu, thu khat in lung un, na lah uva kikhenna um louvin, lung khat le thil ngaitu, kitha khat in bulhit un ati chu. Lhagao theng natoh kiti hi pankhomna lung khat hi chu. Ahivanga hiche lhagao khun, i gamsung u, i insung, i namsung uva kikhentelna lentah hi ahung lhun chu. Na, Pathen thu a kona ahung lhun hilouvin, Satan lhagao, thilha ho hung kiphon chun i gamsunga kikhenna lentah ahung lhun chu. Ahile, kikhenna sem chu Pathen lhagao hi iti thei nalai diu ham. Na, iti thei lou chu, aban le, i sei ma bang uva chu, hiche lhagao kiti khu, Bible a lhagao theng kiseina toh akitona umlou chu. Hiche a khu, Bible toh akito lou jeh a chu, kipumtah san lou ahi jenge kati nom e. Pumtah ta san lou na. Akichaina ding khat kisei le na. Khu hile Jesu Christa tahsan a, Jesu Christa houbung a um jouse chu, lhagao a Israel chu na. Israel chu, achuti a le, Jesu Christa tahsan jouse chu, thakhat hi chu. Thakhat hi chu. Kikhen tum hilou chu, tahsa khat hi chu. Ahivanga, amaho a khu, lai mun tahsan ho lhagao a Israel, Kukite lhagao a Israel a kalhen ahi ve ga ti chu. Hoilang ipi lhagao momo ahi dem na. Kipa um e na. Chu. Adih lou dan, ahilou le atahsan lou dan chu Bible a toh kitoh poi. Bible a akive in, Pathen lhagao natoh dan le ilai lhagao atiu. GMFDI lhagao khu akitoh poi. Hia chu evangelist khun jong atahsan lou dan, tahsan thei lou ahi dan chu ahin hilchen tan. Isei banga Bible chun, Paul chun ipi tin asei em tile, keihon kahil kalval a kipana thupha chomdang sei a um ahile, keiho hiuving tin ama ang kijaosah chu na. Chule vana vantil ho hijongle tin lai chu. Vana vantil ho hijongle gaosap chang hen ati nunga, chule Revelation a toh in John asei banga, hapbe theilou ding, lahbe theilou ding, ahapbe jong, achan um ding, lahbe jong, punishment gotna um ding ahi ati nunga. Pathen hi Bible kalval a natong thei hi, atohmo ipi ham kiti teitei kiti ho hi, Pathen thu chutphana in kamu in kin jong na. Ahile hiche adih poi ti tauve. Pum dia adih lou hitan. Achuti a le, adih poi iti nung uva hi, adih poi ti nahet na hi, tile. Na, nang toh ikihou ahi jeh in. Ipi lunggel nanei em? Min, adih lou chu, eiman ikhet le phata chu me. Amahon, atahsan phot le ipi khoh ding ham, tia hi lunggel nanei ham, ahilou le. Hiche adih poi ti nahet het na hi nalungsunga ipi Pathen houpina nachan am ti. Themkhat in sei o le. Tekahna in, i insunga chun, i sopi khat, damlou, ana asa khat um tahen lang. Hile, ipi akibol dem. Na, hiche chu question, Hiche question chu um thei hi. Hiche question a answer, answer jong um pai pai thei ta na. Answer jong um pai pai ta vang ta na. Aba le Bible chu i vet tin ta le, hitia hi i toh diu hi ati chu. Isaiah bung 58 chang 1 na hita sei chu. Kho samin. Na ogin nemsah hih hel in. Na ogin sangtah in samin lang, sumkon gin toh kibahsah in. Ka mite henga asuhkhel nau gaphong in lang, Jacob insunga chun aseh nau gaphong in, ati chu. Aba le Proverb bung 24 lang chu i vet tin ta le, thina lam jona kijotna khu huhdoh loi un. Na. Mi na thagam dinga kipal lho jong kai dingin ati chu. Hijeh chun GMFDI adih poi ti akihena chu i lunga hi amaho atahsan le tahsan tauvinte, mi suhboi angai poi tina hi mihem khat lunggel a chu lungput chu aum thouvin. Chuti ta le midang a kona jong thumop hi akiha jeh in. Henge thumop inei ho chunga kipa thu kasei in, i ngailut jal uva isei u chu ahi kahe na na. Ahivanga chu i insunga ana asa adamlou khat aum a le, lou le ai ham kipe a, anat asatna chu kimu ve jing lou chu. Anat asatna dungjuia chu lou kipe chu, alou vang chu kha chu. Na, akha chu. Hijeh a chu i damna dinga lou kinei akha ahin, Bible a asei banga chu, kho samin na o hi nemsah hin, asuhkhel nau, achikhel nau chu gaphong jel in lang, thina lam jona kijotna khu huhdoh loi in ati banga chu na. Adih louna, aphat louna ho hi seiphong ding, hetsah ding, chuti ta le thina lam jona akijotna uva kona nungkai a, Bible thu a i din nau masa ahi, din da ta a ngapna diu va. Natoh ding ti bou chu kalunga ana kilang ahi. Masa ana kisei tho na in na. Kaha sei pon kei khat le ni chu kasei na in. Ahivanga chu i jo chana chu kisei tho vin chule, aneo neo va khosung ham ahilou va le, i mimal kihoulimna chu kisei sei jeng ahi. Ahivang social media la hin vang na. Kasei kati vang kaha sei behseh pon na jong le. Adih louna, ahoi louna hi, Bible a kona vang hi, adih tah pa joh chu, koi mu ding ti hi, Pathen Lhagao Theng kalung sunga eihoupi na khat ahi. Kipa umin, nahoupi ahi toh kilhon in, na YouTube channel a jong kana ve in, chule, hangsan tah in, tahsan lou ding dan, chi lou ding dan ho nana sei na, kipa umin. Hichu, adih lou het ahile, ei bouseh adih heng kati amon, ati ti te ta no ti chu lunggel a peng lou ding khat dol jong chu hin chule. Tua hiche hi alhangpi a min, mi sei ho ahi in na kan doh hi. Eima i tahsan, thipchan a kitahsan ding, i tahsan da le, thipchan a um jeng ding ahi, ti tabang asei uvin. Ahile hiche kamchang meimei ve da le, Pathen, Jesu Christa thuhil toh kikal kit ta chu. Hichu Pakai Jesun seijui 12 ho ana lhan a chu ipi toh nabol am tile, nangho cheuvin lang, thupha hi gahil uvin lang, ati ana. Chu, tua chu atahsan lou ho chu donhih uvin lang, nangman nahet phot le ti chu. Ipi ham, Pathen thu, Jesu Christa thu kalna khat in kamu in keima jeng in jong. Hichun hiche toh kilhon in nangin jong hil kit in nahil in. Ahile tua bana kadoh nom chu ahile. Theologian minthang tahtah, pastor, reverend, ja um tahtah in, eiho nam sunga hin akikhap chet chu jeng tan, a title a sim sei ding hile, kampau in asei jou lou liu ti ding ham na title. Reverend, Doctor ti ho mi tamtah um tan. Ahile, ipi jeh pen tah hi cholo in la, nang le kei sanga Bible chu ahe mama ding ahiuve na. Alunggel vang sang jo ding, pi jong pilhing ding, tahsa le lhagao a. Adih louna hen lang adihna jong le ahet diu ahi. Ibola tuni chana amaho hi mi a eu po kiti le la kisei val ding ahin, khat le ni bou chu ana eu vin na. Chule atamjo hi, ipi dan, ipi ti dan a thipchet a um ahi diu vem, nangma het dan le nangma ngaito dan khat sei. Nge. Hiche ve tin tale lungdon ta, lungdon jong chu um tho vin na. Bible kisim ahilouva le houlhacha Pathen natong kiti hi, natoh ding kiti hi Pathen in mission khat bou eipeh uvin. Athupi pen tah khat um in. Hiche chu ipi ham ti tin tale, lhagao mangthai huhdoh ding, mite thutah seipeh ding, adih louna Pathen thu a komu ding, lekai ding kiti chu chu Pathen natoh. Chule Pathen toh dinga eipeh u chu. Hiche a chu, houlhacha khat, Bible jil khat, Pathen natong khat kiti chun, hiche chu atoh bulhit ngai chu. Achutia le, tekahna in, i in a, i a nou maimai jong chu ga isap tang o. Kotong khat a khel lhun a le, thi khan ti kati a, kichia kikaidoh vang ve chal chu na, a nou maimai jong chu. Akeng abai jong le, changnam jung ho kitompi a na, adam dam na dia kikaidoh hi. I a nou ho kisan, i ui nou ho kisan, i gancha neo cha cha kisan, hita chu, athina thei a kona kijen a ahi a le. Ipi ati le. Hilai muna adih poi kiti a, Pathen thu toh akitoh poi, tahsanna dihlou ahi, Satan thuhil ahi, hichu khu thina mun ahi kiti a, mi chi cheng ta kikailut thei lou ham iti cheng ta le. Ngailutna umlou ahi. Ngailutna lhasam chu. Tekahna chu, i gancha khat chu, athi dinga, thanga a va hile, kilham di chu. Ahivanga chu, itham, gancha dang, gancha kiti la jong, athi dinga idei ho, akingailu lou, kikhohsah lou ho chu, khilut helang le ipi kilo di, na so so kiso kiti ta chu la. Hichi tabang chat chu chu. Hijeh chu, ngailutna lhasam ji ahi na. Ngailutna hi i gamsung vai lhadai chu. Hijeh chu, Bible sim hen lang, ho lhacha jong le. Mi lhagao mangthai ho, ngailutna inei uva le, tuni kho ahi. Athi dinga chi ho, inungkai ding u, alhu ho, iphoh ding u, iphoh ding ding u, Bible toh kikal a thuhil ho, tahsanna nei ho hi, Bible thuhil dihtah joh hi, itahsan sah ding uva Pathen mina katina ahi. Kan kamu dan a hi mo hin, hiti hin gel inte kati khat jong umin. Ibola hangsan ta mo, theologian ahilou le, Bible degree tahsa, lekha lama jong sang tah tah nei, ibola sei ngam lou ham tia le. Ahet thim lou ho ahi dem, na khatna, anina chun, ibola chu sei ham tia le. Adih ana hi kha le. Nung le, kivangsen ti tabang khu lunggel na. Bia, kichat toh, duchat thu, ti tabang khat nin khun, keiman. Kiling ahi chu. Ui mut mut langa na. Ui mut mut langa, athip le vang va chu. Kisei lhen lang len jo khat le. Athuphonpi khu, nidang a um ngai lou, ya ta kibolpi khu. Jesu mina na kitong tho va. Injo le. Pathen taitom kai kha dem ti, kicha khat na. Ahilou vai le. Ipi ham, hitia chu, atah lhem he khan thei lou va hi, um u hin tam tin jong kagel in akhatna chun. Anina chun ahile tua nasei bang ngailutna lhadai ahi nati toh kilhon in. Mai pha be, ti mai tauvin na, jong kia sei dingin. Hiche sei leng, ka khosung le, ka houbung sunga, atahsan hon, ipi ti eimu ding ham ti ho. Gel nang hi um jeh a sei ngam lou ding ham tin keiman kangaito jin. Ajeh chu tua nasei banga chu, Pathen thu chu jong kia imu tenga le kichat ding umpon. Ajeh chu mi athi ding khat chu, koma khel a ta dinga ne, chi hi, na chi le na khi de kiseipi teitei chu la na. Pia kipenga, aging thei pena kipanga, ahilou le, idal pha na kidal a, kibenga, kikaidoh ding dol ta chu ahi in. Ai, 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 mong mong e. Tua isei banga hi, theologian hi la tam mama ta, Bible jil la tam ma tam, houbung la tam ma tam, pastor la tam ma tam na. Ahivanga sei ngam lou, ti ho ingaito tenga le. Hicho chu, ngailutna, abulpi chu ngailutna, ahi in na, Pathen thua kona chu. Puhnatna, ti ta tave. Achutia le lai kona i draw doh ding kha chu ipi ham tile. Kelngoi ching tamtah in akelngoi ngailutna neipoi, tina hing lou dia na. Akelngoi ngailutna neilou chu. Anei ahile sei banga chu um thei lou ding ahi in. Achutia le, kelngoi ching khat in, akelngoi ngailutna anei thei lou ahile, ipi jeh a kelngoi ching ahi tadem. Na. Tin kidong len. Tua isei ma banga, hijat pastor ahoubung, ahoubung a pastor hijat hi. Ahung kipat til a pat a adih poi tia hangsan tah a. Tua apen uva ahile. Hiche hi tuni chan a hichan khu lhung lou dingin kamu in. Keima mudan in na. Abul a pat a thip vai tah a pen, thip bia umlou a pen pen uva church member ho. Bible toh dungjui tah hiti ahi khuti ti ahil uva ahile vang chun. Hiti khun apilhin ding katahsan pon ahi. Ahile tua GMFDI muna hon aseipi pen hi ipi ham tile. Jesu mina min thil a nodoh a, Jesu mina min thil bol a na. Ipi hoilai tah chu adih lou ahi natiu ham, ati na hi. Hia chu Jesu kiminphah na jouse hi tahsan jing ding ham, evangelist pu. Hiche lai kah hi itobanga nadonbut dem, nangman nadeidan tah in. Phat hin mang o le. Kipa me. Hiche chu eimite ibuinau lentah a chu. Mi Pathen mina hung kikhop pu pu va le, mo support po jeng kiti ho na. Hiche ichepiu hi, ichepi khel nau lentah khat in kamu in. Chule, Colossia bung 3 chang 17 na chu vet tin tah le. Ibol jouse hi Jesu Christa mina bol ding ahi ati chu. Hijeh chun Christian te kiti hin, inatoh ithilbol u hi, Jesu Christa min bou bou hi ding ahin, Satan min le thilha ho min toh kikop thei lou ding, Jesu Christa min bou bou a na itoh ding, Thil ibol diu ahi ti hi, amasapen a Bible a kona kaga seidoh hin tin na. Ahile, Satan kiti chun Jesu Christa min chu apat theilou ding ham tia hi lunggel ngaitona nei um a. Jesu Christa min chu Satan chun, hilha chun mo pat pat hen lang le i tuchan gei ahing hoi ding nahisah ham ati. Na. Vana kona hung kidou hon ta a na. Vana kona hung kidou hon ta tuni chan gei ahing hoi hila. Ahivang nikho khat teng la suhmang ding chu. Ahivanga aphat tip a lhin nailou jeh a chu suhmang lou ahi a. Hijeh a Satan in jong ajo thei toh mai na atoh ahi. Pathen min hatah a pat ding. Tua isei u chu Pathen mite kitin Jesu Christa min bou bou ipat diu ahi. Colossia bung 3 chang 17 ahi. Na. Aban le Deuteronomy bung 18 chang 20 na chu vet tin tah le. Themgao lhem le Satan in amanchah themgao ho kiti hin min ni tah a pat ding ahi. Eiho a chu Jesu min ahin, amaho a vang hi Pathen min le thilha ho min pana hi na atoh ding u, thil abol ding u ahi tia hi Deuteronomy bung 18 chang 20 na in kichen tah sei chu. Na. Achutia le GMFDI muna khu Jesu Christa min seh seh kipan ham? Ahipoi. Thilha ten jong hitin ahung sei uve. Tia kana chu isopipau, evangelist chu nia bang chu thilha ten kau ahi ati mana chu na. Kau ahi. Kau ahi ti atiu chu. Amaho thilha a kona hi thuphon ajah uva, thuphon ajah uva, tahsan na anei uva, amen abol uva, Pathen min le thilha min hitia hi achopol u chu. Pathen mite vang kichopol ngailou, amaho vang achopol u chu na. Hichu chu, achutia le, themgao lhem ho, Satan manchah ho hin, Jesu Christa min le thilha ho min hin nasatah a pat kop ding u ahi ti hi Bible a kona mu thei khat chu ahi. Aban le, Deuteronomy, aban le, Pathen min a jong hi gao anei ding u, ahilouva le, Jeremiah bung 23 chang 25 na ho chu ivet tin tah le, thilha ho koma hi amaho hin gao anei ding u na. Thilha ho koma hi thuphon ajah ding, Pathen min a hi aphon ding u nalai chu. Aban tin tah le, amaho kiti hin, Matthew bung 24 chang 24 ho chu vet tin tah le, amaho hin thil kidang dang, mu kidang dang, ana ho adamsah ding u na. Ahilouva le, thil jat chom chom mite mitmu thei a kidang tah tah ho mite maiya hi aso ding u nalai chu. Chuteng tah le, thil kidang le, Bible a dingchah louva, thil kidang ho a Pathen holte chu, hiche thil kidang a, avetsah jeh a chu, lhalut thu thu diu, lhalut thu thu diu, lhalut thu thu diu ahi jeng in na. Aban tin tah le, amaho hi Matthew bung 7 chang 15 na ho lang chu ivet tin tah le, kelngoi von jong akivon diu ahi ati nalai in ahi na. Amaho hin kelngoi von jong akivon diu ahi. Aban tin tah le, amaho hin, Second Corinthians bung 11 chang 13 lang chu vet tin tah le, solchah ho lim a jong kisem ding u ahi ati nalai in ahi na. Hijeh a chu Satan natohna themgao lhem kiti ho hin Jesu Christa min nasatah a pat ding u ahi, ahinla Satan thilha ho min jong apat ding u ahi. Kelngoi von akivon ding u ahi, chonphat mel aput ding u ahi. Pathen lhacha ho mel aput ding u ahi. Thil kidang nasatah tah a abol ding u ahi. Ana adamlou adamsah ding u ahin, ahilouva le mu kidang dang avetsah ding u ahi. Hitia chu na hi nasatah a atoh ding u ahi. Achuti tin tah le, hichea kona chu ihol ding uva le, thutah chu kimu jou lou ding ahitai. Na, Jesu Christa min a ibol itoh jouse hi min dang jao theilou ding, min theilou ding, Satan min ahi, Satan min kiti hin, hiche a hi mun anei theilou ding, adeisah le Pathen in adeisah chu ahi. Jesu kahi ahin kiti nalai diu chu. Achutia le Pathen min hi hatah a Satan hin ahin pat ding ahi ti pa hi isuhmil lou diu a kideisah u ahi na. Jeremiah bung 23 chang 25 na ho lang ham ho chu vet tin tah le. Amaho hin jou jou jeng a gao ding u ahi ti chu. Jou jou jeng a gao ding u ahi akiti tin tah le, jou hung kondohna chu koi ham? Satan ahi na. Satan thilha ho chu. Na. Pathen a kona chu jou kigao ngailou chu. Pathen a kona jou thu hung pot ngailou chu. Ahile amahon jou jou agao diu va ahi a le, koi koma agao diu ham iti tin tah le, jou hung kondohna pa Satan le asolchah thilha ho koma chu gao anei diu ahi tina ahi chu. Aban le, Jeremiah veve chu vet tin tah le, themgao ho jeng in jong Baal jeng a gao tauvin ati chu. Hichea chu themgao lhem le Satan manchah mite hin thilha ho a kona mu anei diu, gao anei diu. Hiche chu Pathen le Satan min pana na atoh khom. Hichea chu Satan manchah themgao lhem kiti ho hin Pathen min in hatah a apat ding. Chuteng tah le Matthew bung 24 chang 24 lang se vet teng tah le. Amaho kiti hi, mu kidang le, kidang dang, thil kidang dang tampi tah hi, Pathen min a hi abol u nalai chu. Tua hi, ana toh u hi, imacha nailou chu, hiti sang ngai, nasa chu te a hi. Nasatah a thil kidang an bol ding u. Nasatah a hi. Thil kidang tah tah na an toh ding u. Mu kidang dang in vetsah nalai diu ahi. Hijeh chun Pathen thu a dingdet louva, Bible a huhhingna hol louva, kidang hoa huhhingna le damna hol jouse chu laiya khu pullha thu thu ding, pullha thu thu ding ahi ti pa jong hi. Second Corinth bung 11 chang 15 na chu vet teng tah le. Amahon chonphat lhacha ho mihal aput chu thupi ahipoi ati ta chu la. Hijeh chun GMFDI khu atao hat uvin, Pathen min apan uvin, Pathen thu asim uve kiti mana chu Pathen in thupi asah lou ahi. Satan in jong thupi asah lou ahi. Satan in thupi asah pen tah khat chu ipi ham ti teng tah le. Jesu min kipat khoh asapoi. Thilpha kibol khoh asapoi. Akitao khoh asapoi. Khoh asah pen tah thutah a lou ding kiti bou ahi. Thutah a kiti teng tah le, John bung 17 chang 17 na chun, Pa, nangma thu hi thutah ahi ati chu. Hijeh chun Bible thu bang banga natoh ding. Bible thu bang banga Pathen hou ding kiti Satan adou ma ahi a. Adang hon adou ma lou chu. Hijeh chun Satan kiti hin nasatah a hi Jesu Christa min pana hi na an toh ding. Alhacha amanchah ho jong Jesu Christa min pana hi na nasatah a toh ding u. Pathen mite in amin pat sanga tamjo amin pat jo agot nalai ding u. Cain le Abel in maicham asem banga chu, Pathen koma kisem cheh cheh ahi nan, Pathen kihou cheh cheh ahi nan, ahinla, athu banga houpa bou chu Pathen asan ahin, athu toh kitoh louva Pathen hou jouse chu Pathen asan ding ahipoi. MFDI Jesu min a kipan nai. Bible jong khatvei vei teng la phong nauve. Ahivang Bible, Pathen thu toh akitoh talou phat na hi. Pathen asan thei lou ahi. Ti pa chu Pathen thu a kona chomcha iga seidoh ahi. Oh. Kipa umin. Tua Pathen min apan uvin, vachoi la sa tho uvin, Bible asim tho uvin, ahivangin Cain toh Abel tekahna nahin lah chu, ahoi lheh jengin. Cain jong chun Pathen min a maicham chu asim thei ding ahin na, Satan min a sim lou ding chu tahsan umin. Pathen min a chu asim thei ding ahin na, ana kilahpi tapon. Chule tua naseidoh na kona, ipi ham, kei comment kaga bol nom chu ipi ham tile, Satan hin mihemte hi jollhahna dinga hi melchihna, thil kidang, bolmo kidang ho hi aha manchah e ti hi akimu in na. Pathen in vang mite ho athu a nun theina dinga hi jangkei a angailutna thutah ahi mi apui ahin. Hia chu tunia melchihna le mu kidang, dam ding ngaicha, damdoh nom pou ahilou a le thil kidang khat mo tahsan ho jouse beilam tah hi Satan in avum lhah ding ahi na. Hichu Revelation bung 16 na chu seiyin, hite ho hi thil ho lhagao ahiuve, melchihna kidang dang abol ahiuve atin. Hichu aguilhunna khat jong ahin. Achutia ahile, amun a nache lou le gal a peng peng hih in ti ho vel na. Hiche ti nadonbut ding ham ajeh chu, Pathen mite in hin jua chu Jesu min kipan jouse chu atah ahilou dan nahin sei tan. Jesu min kipatna jouse chu vetchil ding, thil amin jong kilam am, akilam le hichu adih poi ti chu Bible a kona muchen ahitan. Ahile tua mo hin Jesu min a kipat jeh a chu atah ahi, ahilou amun a hung pho uvin. Ibola gal a peng peng nahiuvem ti hi aha sei lheh jeng uvin na. Hia chu Pathen tahsan ho jouse chu Satan kiphonna ahi ti he jongle, amun a gache teitei ngai ham ahilou le, ipi ti nadonbut ding ham hiche lai hi hin sei ta diu. Hicheng hi Pathen thu a dingte hi a le, Pathen thu dungjuia chu din ngai ahi na. Dih e, dih e. Min ikou mana chu galhei lele ding ti jong chu Pathen thu naphal louva le hithei dih lou chu. Evi jong chu Pathen in ne hih in ati chu aman aneh jeh a chu Satan thu banga chu aneh tah jeh a chu ana thi lo kha ahi. Tua chu amun a gache ding chu Bible in Pathen thu naphal louva le henge, lheilut jel jing ding ahi. Ahivang Pathen thu naphal louva, hitobang ho Satan natohna ho a che hih uvin ati a le chu ipi kakibol ding ham. Evi banga chu Satan thanga chu lha lut kit ding tiu ham ti kha jong chu ngaitona um tan na. Ahipoi le, Bible hi ga ve leu hen. Jesu Christan asei chu, ama hung masang, nivei ahung masang a keima Christa kahi tia hi, Christa lhem tamtah vannoi leiset a um intin. Amaho chun na nasatah in tong uvin tin. Amaho hin thil kidang dang bol uvin tin. Pathen min in thu sei uvin tin. Pathen min in na kitong tong uvin tin. Pathen min in kalsong uvin te. Hiche chu Jesu Christa ana mu masat jeh a chu Jesu Christa amatah in ikivenna diuva hin hitin ana sei in ahi. Hiche chu ipi ham ti tin tah le, Matthew bung 24, chang 26 na chu vet tin tah le, ijeh inem itile, Christa lhem le themgao lhem ho hung sohdoh untin, veuvin, kahil masat dim nahi tauve. Na, Jesu Christa eina hil masat u ta chu. Hijeh chun mihon najah uva, mihon najah uva ti tin tah le, tua GMFDI a ho ham ahilouva midang hon na, ijah uva hitabang thu ahin sei ding u ahi na. Abang tin tah le, hitia hi bol ding ahin. Mihon najah uva, ven gamthip a aume, ati uva ahi a le ati chu. Ven gamthip a aume, Christa lhem chu gamthip a aume, ahilouva le in mun a aume, ahilouva tulai sei dinga chu, Christa chu GMFDI a khun ahung kiphong in, GMFDI a aume, tia asei uva ahi a le. Chu, chedoh hih un, ati chu la na. Okay. Achuti a le, Bible asei chu, Christa lhem ho chun, hilai mun a hung um ding, hilai mun a khun akiphong in, hilai mun a hin aume, tia miten ahin sei ding ahi. Hichu teng tah le nangho chu ana chedoh hih uvin. Nangman hitabang themgao ahilou le, mang nei, mangsan thempa nung hi, najui le a, athusei jouse nangailou ding ahi, ati nalai chu. Nangailou ding ahi ti chu. Thusei jong, juipeh lou ding. Aban teng tah le, ngailou ding, ati nalai chu. Hiche a chu, amaho thusei bang banga hi, chon ding tina hilou chu. Jesu Christa chun, Satan alhap a chu, Pathen chapa nahi a le, song hi sang lha sosah lang nen ati chu la. Ahivang asosah lou chu. Koi jeh ham, ajeh chu, athujahna chu Pa Pathen le, Pathen thu a kon hen lang hin asosah ding ahi a. Satan thu a kon ahi jeh a chu asosah lou chu. Ahivanga chu asosah lou jeh a chu abol thei lou tina ahi dih poi, Pathen chapa ahipoi tina jong ahi dih poi, ahivanga chu Satan ochang ahi jeh a chu abol u ahi. Pathen mite kiti hin Satan lhagao thu a kona hung pot tapoupo hi ingailou ding u, athusei ijui lou ding u tia Bible ana sei dungjui a Jesu Christa ana jui lou ahi. Chutabanga chu Jesu in song chu changlha asosah lou jeh a chu Pathen chapa ahipoi tina ahipoi. Hitabanga chu igache lou jeh a Jesu Christan che un ati banga igache lou jeh a chu Satan cha tina jong chu kidih lou ahi. Na, amaho a chu Jesu in che un ati a le, eihin ipi ga kibol ding ham? Pathen thu a kiding hi a, Pathen thu in asei chu kibol ding ahi. Aban teng tah le, Leviticus bung 19 chang 31 na chu vet teng tah le hitia asei chu. Themgao ho heng jut dauvin lang, doithem te jong don hih hel uvin. Hitabang chu gaholkhoh dauvin, ajole hiche hoa chu nakisuhboh lo diu ahi je. Pakai na Pathen u keima kaum jing nai, ati chu. Bible asei chu, gahol jong gaholkhoh ding ahipoi. Che jong che ding ahipoi, jut jong jut lou ding ahi. Nache uva ahile, ijole amaho lah a chu nakisuhboh lo kha ding u ahi. Hijeh chun che hih uvin ati chu. Hitabang hoa hi Bible in che ding vang chu aphal poi. Kiti a che ding ahipoi. Satan natohna hi ti jouse chu ilheilut, ilheilut, ilheilut uva le ikisuhboh lo diu chu. Jesun chedoh hih uvin ati chu. Hijeh a chu, hilai mun a khu che ding ahipoi na. Gaholkhoh ding ahipoi. Bale, gaphah poi angaipoi, gavet jong angaipoi. Bible in che ding jong eisei pouve ti hi na. Pathen thu a kona iga seidoh ahi. Kipa um lheh jengin, akiche mama jengin, sei banga. Eiho Pathen chate chu Bible a ding ding, Pathen kamchang a hing ding chu hiuvin. Hia chu che hih in atia chu gache teitei chu Pathen thu kalna jong hung hin tin na. Hia chu tahsan na kihah lheh hen lang Pathen toh kakihou jing e kiti le, che hih in atina chu iche le Pathen kidalha tina hin. Pathen ihin dalha teng le, Satan in imat ding tina hi chu na. Hichu hin tua nasei ho example tamtah jong nahin pe tan. Jesu bang chu changlha sosah lou vanga chu Pathen chapa ahina chu mang dih poi, ahi thotho in. Satan thu hi aman lou ahi natin na ahoi kasah in. Chule cross phunga jong chu katahsan theina ding uva, Pathen chapa nahi katahsan theina diuva nangma hung kichom lha nati chu na. Kihuhhing in lang, lai ko hung kichom lha chun katahsan ding nahiuve ti chu. Nangma kihuhhing in na. Hia chu Pakai Jesu chun, akijen nge le itahsan diu phat le ta hung kichom lha jong ahi dih poi. Satan a kona o ahi jeh a chu, atoh ding dol chu akitoh a. Pathen chapa ahina vetsahna joh a chu kikhai beh ahi ti jong chu na. Muchen ahi in. Hiche banga chu tua nang le kei muntina um ho. Pathen cha khat. Bible tahsan kahitai, Pathen cha kahitai, iti uva le, hiche Satan kiphunna mun. Min, na tahsan lou le hung ven tia kouna mun ho hi. Iche lou joh hi Pathen cha hina kiphunna ahi ti jong hi kaseidoh nom in ahi. Tua, Eve jong chu, nahin sei chu, Eve jong chu, nehi in ati a. Satan chun, pati min ati chu, na ne ati chu. Aga neh ta a chu, a Pathen cha hina pa joh chu, agui han joh chu tana na. Hiche vel kelngoi thao ngai ji ahi. Hiche banga hi, tua evangelist pu nahin sei chu hoi lheh jengin. Satan thusei ho hi, ibol lou pa hi Pathen cha hina hin, Satan choi ho kom jon hi natin. Tua nu Chinkholam in, TC Network a kum ijat che tam, kum ni kum thum lang chu che man ding ahitai. Doi bom lenpi tah khat ahin khai lou in na. Hiche hi, pastor ho, Pakai lhacha ho, evangelist ho nahi uva le, hiche hi lhem tau kin che kalhep ji hi me atin. Hiche chungchang hi, ipi comment nanei nom am, doi choi ahi dem ahile, pastor hon doi alhep dinga ngansena kipe ham. Nangma het dan tah in hin hil ta diu che kai. Mihem khat in, atuh khat chu, pastor evangelist hi mana chu, gakimo lhep thei lou chu, athem pen a chu, tekah na chu, kin doi katahsan a, kei hin doi katahsan a, Satan kahou uva le, nang chun nahung a, force a neihung lhep thei lou chu. Hijeh a chu, hiche tabang ho, doi ho le, ahilou a Satan natohna kona, i-ontholna diu pen chu ipi ham ti tin tah le, Pathen thu chu. Pastor hon isei diu va, alom chan chu ipi ham ti tin tah le, Pathen thu toh kitoh lou ahi dan, Pathen dei le Pathen thutah pastor amaho koma, hoi diuva iseipeh ding u, na. Iseipeh ding u, hiti chu akisan uva le akilhem ding ahiuve. Akisan lou uva, ahi a le, miten atuh khat chu, akhut chu gakaidoh ten tun ti chu. Hithei lou chu, achutia, hiti chu abol ding ahi, hiti chu bol ding ahi a le, Jesu Christa chun, ahilou a Pathen chun, Adam le Evi in, theiga neh kona chun, theiga lou kona chun, akhut tuh tah toh. Na. Ahivanga, hiche jouse a kona ontholna thei chu ipi ham ti tin tah le. Ontholna thei chu ipi ham ti tin tah le, Pathen thu ahi. Pathen thu in ontholna eipeh diu ahi. Pathen thu in chamlhatna eipeh diu ahi. Pathen thu in ichung uva Satan natohna ahi. Anodoh ding ahi. Chuti tah le, pastor evangelist ho jong chun ibol thei chan um chu. Jesu Christan, thilha bu ho nodoh uvin na, ati chu. Hinge, inodoh diu chu. Atheng pen a sei dinga chu, inodoh diu chu. Ahivanga chu, thilha nodoh ding kiti mana chu, itiham, matna na, sugim a na. Hita khu, kiphon sasa ding lou chu. Tua, solchah Paul, a Korinth le na ipi ti ham ti tin tah le, thilha vop khat um chu. Thilha vop chun khonung ding thusoh asei chu. Asei. Khonung ding thusoh asei chu, Paul koma hi asei a le, Paul chu ajah thim behseh a. Ajah thim behseh a, Jesu Christa min pon ati anodoh pai chu, na, thu aseisah lou chu. Aban tin tah le, Jesu Christan thilha nodoh chu. Jesu Christa thilha nodoh dan chu ve tin tah le, apaosah pon ati chu. Dei chu, dei chu. Hiti ma. Hijeh a chu, thilha kiti chu, kihoulimpi ding, kipolpi dinga Pathen in asol louvin. Mi khat sunga chu thilha khat ahung lutna ahile, direct a nodoh ding ahi jenge. Oh. Okay. Nodoh ding ahi jenge. Hiti chu ahi pen. Hita ka kihoulimpi ding, ka khuti le ding ahipon. Jesu mina inodoh le ahi jengin. Ahinla, tekah na tulai ga sei dinga chu, keiho koma thilha hung kipolut u khu, hung nodoh uvin ti mai thei chu na. Ahivanga chu, thilha lut theina mi le, thilha lut theina mun chu, ipi mun ahi dem. Atheng, thilha lhagao chu la, mun thengin alut thei pon. Hilai mun a khu, abuh khat, thilha ho alut thei thei jing uva le, ipi mun ham ti khat jong chu, mudoh thei khat ahitai. Amo gam ahi tina khat jong ahi na, kipa umin. Tua hiche, nu Ching doi bol, doi bel choi a, kin kalhem ji e ti hi, keima het dan ti le, keiman kapom dan khat chu. Doi lhem thei kiti chu doi nei ahi kati da be na, chom lama sei dinga chu. Ajeh chu, doi a, a story jong ihe jiuvin, min thu a, min khat abol tenga le, doi kungpi, doi kungpu khom khat a che kit a, hiche a, abol ngolna thu chu alhepsah jiu chu, hilou ha. Achutia le, hiche kalhem thei atia ama khu ka, Pathen min pana, Pathen in alhep thei dan a, api dan a kigel vang ahi. doi jil, chule doi hi ahina photchetna kamu in. Isei banga lekha simlou khat chu lekha sim theilou ahin na. Ball peh theilou khat chu ball apeh ngeilou ahin. Hia chu doi thu helou khat chu doi alhep theilou ahi ti pa hi kapom dan in. Hia chu hiche doi bom jong khu Pathen cha hia le. Pe hia a Bible a lou a doi lhep ding dan a formula umlou chu doi lhepna ding chu doi thu a kijil mama hi kit hia na. Ajil uva phun asan van. I dalhah la kichai ta chu. Ta pei mang ham na. Pi ha, ina jong koi ngailou chu. Ina jong koi ngailou, pei mang ham, vui mang ham, halva ham khat bol ding jeng ahin. Athu galhep ding kiti chu, athu he ho bou nalhem thei tiang hi. Kahet, keiman kamu dan khat le kasim dan khat chu ahin. Hia chu, a ina mi kou kou khu, hiche bom chu um jeh a jong chu kisonna nei a kou ham ti ho jong hi na. Mi na, lunggel. Jat chom chom hung um. Hiche lunggel jat chom chom po akon doh sah thei tho na. Hiche. Hiche chu le abanin khatvei sei kit le hen. Achuti le hiche GMFD a hi, dua nan sei ta. Akithuphon dan, Paul ho, Pakai Jesu hon, thilha na nodoh dan toh, laiya thilha kinodoh dan hi, pum den na dih thei tapon. Laiya thilha khu kichi, apia, entertain anei u chu na, entertain anei u chu ta bia. Thilha khat in jua jong sei tan, sun neo kau se til, amen, amen ati jeng u chu. Thilha thutei atahsan dan dan. Thilha khat nonga asei popo chu mon amen ati. Hia chu, thilha toh kihou jing khat jong chu ahiuve ti hi hetdoh thei. Ahinla tua Jesu toh Paul hon abol ho vang chu ivet a le, apaosah pon, interview abol pon, Jesu na nodoh dia chu nang hoilai ho nahi, hoiya nachen ham, ibola hichepa lung sunga nalut ham ti ho khatcha umlou na. Pot ta nati le pot da be. A Paul in jong, iti ma chu nabol in. A method jong akipom bah thei tapon. Ele tua seinom chu le. Atahsan lou ho chu akitahsan lou hitan. Tua GMFD a tahsan chah kei ho na. Amaho koma hi tahsan theilou dan ahi dan hi itobanga hil diu hitam. Nangman nahet dan point phabep khat um ahile. Atahsan hon, atahsan theilou, atahsan lou ding dan le Bible toh kitoh lou ding dan na. Point phabep khat hin sei u le, nahet kham kham. Ahoi e, chu question chu. Enge, i kha Bible a kon in gasei leu hen. Ka gasei nom pen chu amasapen a chu. Vannoi leiset a thilsoh le, thil lhung ho le. Satan natohna ham, ahilou le Pathen natohna ham ti hi, hetdoh theina dinga hi, thil guilhung ho a kona hi, thulhuhna hin sem pou tin, amasapen, Pathen thu a konin vechil u tin, Pathen thu a konin, thulhuhna joh hi sem u te ti, Pathen mina amasapen a ka gasei doh hin tin na. Aban tin ta le, GMFD a kitahsan louna hi ipi jeh ham, ahilou le tahsan thei ahilouna hi, ipi ham iti tin ta le, Bible toh akitohna umpoi. Athusei, alasah le, anatoh dan kiti hi, Pathen mite thusei, Pathen mite kamchang toh akitohna umpoi, athuhil u hi, Pathen mi masa ho thuhil toh, hitia hi kinungngat del jeng ahi ti pa hi, ka gasei doh hin tin, aban tin ta le, ajo lang a sei ma banga chu, aguilhung jou lou ding le, aum lou ding le, ahithei lou ding, kinepna hilai mun a khun eikoipeh uvin ahi. Hichea chu, hilai mun khu, kinepna dim jongle, kinepna hoi hung hitinte, tia tahsanna le, kinepna tahtah neina thei ahipoi. Na. Ijo a isei u chu, Bible toh kitoh poi kiti chu, henge, akitoh e ti mai thei u chu, hijongle, ahi mai a bung 2, chang 8 na chu vet tin ta le, themgao lhem ho hin, thilha ho a kona gao amu ding u, ho ajah ding u ahi ti chu. Achutia le, Satan manchah kiti ho chun, Satan a konin thu ja uvin tin, Pathen manchah ho chun, Pathen a konin thu ja uvin tin, hitia chu kipol lou ding ahi na. Hichea chu, amahon thu ajah nau khu, Gopru, Lord Shiva ti ho na. Amaho a konin o aja uvin ahi a le, Bible in themgao lhem le Satan manchah themgao ho hina asei toh kitoh tan tahsan thei ahipoi na. Aban tin ta le, Second Corinthians bung 6 chang 14, 15, Matthew bung 8 chang 29 na lang chu vet tin ta le, Satan le Pathen kikah a hin ima kitohna aumpoi, chemna aumpoi, vana kona ana kidou jing ahitauvin, tu phatna jong kidou ahiuvin, khonung teng jongle kidou nalai ding ahiuvin, kum sang lenggam jou teng ta le, Pathen in atonsot mei a asuhmang tokah a chu kidou jing jing ding ahiuve ti hi Bible a kona mudoh thei ahi. Ahivanga, hilai mun khu ivet teng ta le, Pathen le thilha ho hi kilungkhat tah a umkhom a na, natong kisei tan, Pathen thu toh kitoh poi. Satan le Pathen kiti hin na atong khom thei poi. Ama teni kidou jing jing joh ahi. Hijeh a chu tahsan thei ahi poi. Aban tin tah le, i vet tin tah le, thilha ho thusei tahsanna ahi kit ahi. First Corinth bung 10 chang 21 na chu i vet tin tah le, First Corinth bung 10 chang 21 na, thilha khon le Pathen khon chu donkop hel uvin ati chu. Achutia le, thilha ho thusei i tahsan a le, Bible thusei tahsan lou ding. Bible thusei tahsan a le, thilha ho thusei tahsan lou ding. Hiche teni akikop thei poi ti hi Bible in kichen tah a sei chu na. Ahile, hilai mun a khu ve leu hen, chu asei ma banga chu. Thilha ham kau hong kha ma diu. Athusei ho sei chu, amen, amen, abol le na. Aba le, Pathen Lhagao Theng hung kiti ti kipha le, amen, amen, abol kit diu na. Achutia le chun, thilha le Pathen khon kiti chu, amahon adonkop ta chu. Ahivang Bible in donkop hi ve ti chu. Adonkop uva le Pathen thu toh kitoh tapon, Pathen a kon ahipon. Hilai mun khu, jousei pa, thilha le asolchah vantil gil ho thusei, kitahsanna mun le kidopsangna mun ahi. Hijeh a khu asolchah kiti mai le, hilai mun a um ho khun. Bible a thilha hi Pathen amang thei ti hi ahol, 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 ahol jing uva. Thilha hi defend bol teitei ding agot uva. Thilha thusei adih teitei na dinga hi amahon pan alah nau mun joh ahi bouve ti hi, i ga sei kit u hintin. Aban tin tah le, thilha ho kihoupina mun ahi. Hilai mun khu, thilha ho kihoupina mun ahi. Pathen miten Pathen toh kihou uva, thilha mite chu thilha te toh kihou ahi. O, athei pen a chu. Achutia le, i jol a sei ma banga chu, Paul in akoma lhagao bu mi khat sunga lut chun, khonung thusoh ding asei chu. Hiche tabanga khu hilai mun a khonung thusoh ding ahung sei jiu chu na. Khonung thusoh ding ahung sei u chu. Ahivanga Paul in angainom lou pi chu, kipah lou pi chu. Akipah lou jeh a chu, Jesu min in pon ati anodoh pai chu, angainom lou pi. Ahivanga hilai mun a khu vet tin tah le, athusei ho sei khu, hallelujah, amen abol a, kipah thanom tah a, akisa nau mun ahin, Pathen mite chondan le, Pathen mite umdan toh akitoh poi. Na, aban tin tah le, Mark bung 1 chang 32, 34 na chu vet tin tah le, hitia chu. Jesu Christa in ama chu thilha ho chu apaosah pon anodoh pai ati chu na. Ahile hilai mun khu, thilha te kipaosah jingna mun ahin, thilha te thusei jingna mun ahin. I jol langa Jeremiah Bible a kisei chu ipi ham. Jeremiah chun athemgao lhem ho koma chun Baal hon thu asei uve ati chu. Thilha hon thu asei nau hi, Pathen mi ho koma thilha hon thu asei ngai pon. Thilha hon thu asei nau hi, amite koma asei ahin, Pathen amite koma thu asei, Satan amite koma thu asei. Pathen miten Pathen ahou, Satan miten Satan ahou ahi. Hiti ten hi kihal thei lou ahi. Na. Hijeh a chu, alai mun hi, Jesu Christa in thilha ho paosah louva, anodoh paina mun bang, anodoh pai banga kinodoh paina mun ahipon, Jesu Christa natoh dan toh kikal a, thilha te toh fellowship neikhomna mun ahi ti hi ga mudoh kit thei in tin, aban tin tah le. First Corinth bung 10 chang 20 na. First Corinth bung 10 chang 20 na chu vet tin tah le. Thilha ho toh, vantil gilou ho toh, fellowship, chan neikhom hih uvin, umkhom hih uvin ati chu. Satan thilha ho toh i umkhom thei dinga le Jesu Christa ipi dinga nodoh uvin ati dan. Na, kinodoh ngai lou pi chu. Achutia le, hilai mun a khu, hatseh a, akihoulimpi uva, aumkhom thei uva, pung makhai ham, kahepoi, ahilou, a timing chu kahepoi, iti chan chan ham khat, interview tabang a, akihoulimpi thei uva le, chan aneikhom. Neikhom. Thilha ho phat api u chu, thilha ho phat kipina mun kiti tin tah le, phat mankhom lou di ti na jeng chu. Hijeh a chu, thilha te toh phat mankhom lou di ahi. Ahivang ala khu phat amankhom u chu la. Ahile Bible toh kitoh, Bible toh kitoh talou. Bible in asei dungjui hi lang le, amaho toh chan neikhom lou ding. Second khat jeng phat thilha ho ding pi angai poi na. Aban tin tah le. Isaiah bung 52, Isaiah bung 52 chang 1 na chun. Thilboh ho natoh khah lou hel diu ahi ti chu. Thilboh kiti hi Pathen mite toh umkhom thei lou. Pathen miten itoh khah lou dinga Pathen in ithu ga anau ta chu. Ahivanga, thilboh kiti ten tah le ipi ham. Isunga lut ham. Ahilouva le, tekahna chu, bottle khat na tui chimset kakoi a le, asunga chu nenboh neo khat koi jong leng, anen hita sa tui chu. Hiche tabanga chu, Satan lhagao chu isung uva, na ahi nge nge a le, mi boh hiu chu. Na, Ahile, Satan lhagao hi isung uva chenlut sah lou ding, isung uva mun nei sah lou ding kiti hi Pathen thu ga sa ta chu. Ahile, hilai mun khu ivet teng tah le, tu masanga chu, hilai wrestling bol masa, bol sa masa tente ati ve na. Thil ho games a vet u hi to. Pathen in amaho chu, hiche chu, hiche chu, hiche chu. Pathen amaho chu permit ape in, asunga chun thilha te alutsah in, na. Asunga chun thilha te alutsah in, thilha te kitou dan limit avetsah ti chu. Ahivanga Bible in ilungthim u hi Pathen Lhagao Theng chenna in theng ahi ti chu. Satan in second khat seh seh mun anei ding jong hi Pathen aphal lou chu. Hijeh chun Pathen thilboh tong kha hiuvin ti chu. Thilboh tong kha hiuvin ti chu. Nalungsung uva chun Pathen Lhagao Theng theng tah chu cheng henlang Satan lhagao boh chu chen da hen ti chu. Ahivang lai muna khu cheng ta khu la. Na. Hiche tabang chu, hiche tabang chu Satan in na atoh ahi. Achuti ahile Bible toh hin hitia hi kinungngat dil jing ahitai ti khat hi mudoh theina khat chu ahi kit in. Aban le, isei ma bang uva chu adang dang jong tampi tah in. Hilai jima dian khu ivet teng tah le amaho hin. Ijol a isei ma bang Satan le Pathen hin na atoh khom thei lou chu na. Satan le Pathen kiti aum khom thei hon lou jeh chu vana kona chu hung kin hon chu aum khom thei chu ipola kin a ding. Aum khom thei hon lou jeh chu hung kin hon, hung kin hon ha chu. Ahile hilai muna khu ivet teng tah le, aum khom kun chun kakimu hi sam nong le. Ahivanga chu atoh khom na. Atoh khom. Satan jong hung, Pathen jong hung, na. Sa Pathen in tua. Hitin ga kisei le. Pathen in tun ahile Satan tun nang gache tou, na. Ahile Satan hung kile phat le te kin kin chi kit tange, ti tabang khat na khu na. Ta khu kilhang uva. Achom pal de, dan khat in um in. Kipa um in point ho chu hoi thei. Solomon in ji sang khat nei tabang chu chu. Enge, kipa um in. Pathen chu, joi sei banga. Bible kalval a natong ti dan kho pansa kit uvin. Chika chu Bible toh kitohpui kiti hi ipi seina ham neo khat hin sei o. Bible toh kitohpui ti tin tah le, Pathen a kon ahipoi. Satan a kon chu ahipoi, ti nei jeng lou na. Tina ahi na, chomlam pen a, chi chu ahi na moi na hethei pouvin. Aneo adon u chu het, ju kham in kakham poi ti tabang khat na khu, na, um ji amo hin. Min Bible toh kitohpui kiti ta chu, jui thei ahipoi tina ahi ta chu. Tahsan ahithei poi. Pathen a kon ahi tapoi tina hi jeng a mo chun, chi chu hilou a. Ipi ham khat na la kei kei kit uvin. Achuti a la themgao lhem ho chun. Jou jing agao uve ti chu na. Ahile hiche lai muna jou kigao, aguilhung lou phabep ho hi neihet thei lou ma le nan sei thei dia. Enge, i kha, amaho ngaito dan le gel dan ga kiti le, mihem lunggel ngaitona chu gel thei khat chu ahi thou na na. Amaho in, Pathen a kon ahilou va le, hiti chan chan ding daham ahilou va le, guilhung dam ti ho ngaitona chu nei nauvin tin na. Ahile, Bible chu ga dong le hen. Bible hitia sei chu, Deuteronomy bung 8 chang 22 na ho chu ivet tin tah le hitia sei chu. Themgao khat in Pakai min a na. Pakai min pana thu asei a, athusei chu ahung guilhun lou teng le, hitabang guilhung lou ding chu. Themgao khat in thu asei a, ahung guilhun lou va le, Pathen a kon ahipoi ti hi. Hetdoh na na. Amasapen a, proof na khat ahi na. Aban tin tah le, amaho sei ding chu, achuti ahile. Aguilhung lou chu Pathen a kon ahilou ding ahile, keiho thusei jong guilhung hila. Ti ngaitona kha chu um thei mai thei na. Hiche chu Bible veve in hitia sei chu. Deuteronomy bung 13 chang 1 chang 2 na hitia sei chu. Nangho lah a themgao khat toh hung umdoh tahen lang. Na, hung umdoh tahen lang. Aman nangma jah a aseisa thil chu hung jong, hung guilhung tahbeh jong hen, tahbeh jeng hen ati chu. Na, Deuteronomy bung 18 chang 22 na chu, Pathen a kon ahilou va le guilhung lou ding. Deuteronomy bung 13 chang 1 chang 2 na chu, themgao khat in thu asei chu, ahung guilhung tahbeh a, ahi a jong le, ati chu. Khat toh um jong le na. Achuti ahile, GMFDI thu kisei guilhun ho chu, neo khat ga le lah le hen. Hilai muna thu kisei chu, gal hung um ding ahi ti chu, Meitei toh na. Meitei toh gal um ding ahi kiti chu, gal hung um kona chu, thil ho hung uva hung phon u chu, kahet khel uva le na. Thil ho hung a hung phon u chu. Achuti ahile, hiche ahung phon masang uva chu, aneo pen in jong Meitei le Kuki te kidou ding ahi kiti, ana kisei sei jeng ta chu. Amaho sanga isei masang ta chu na. Hiche chu, mihem lunggel ngaitona jong hi geldoh thei thu ho hi, amaho lah a kona ahung sei chu. Na, ahung soh ding mong mong ho na. Lunggel ngaitona ga hetdoh thei ho. Aban le, Naga te toh hung kidou diu ahi ti kit chu na. Naga te toh hung kidou diu kiti jong hi henge. Amaho asei chu adih e. Ahivanga amaho sei masanga chu miching mithem tampi tah Naga te toh hung kidou diu tia asei sa ta chu. Itiham, Satan natoh chih dan dan hi, masanga hi ahung lhung ding, ahung guilhung ding sa, mihem lunggel ngaitona ahung hetdoh thei thil ho hi. Pansatna anei a asei ji bou chu. Hiche chu, atahtah hi ding ahile, kum sotna di sei hen lang na. Ahilouva le ipi ipi ham sei hen. Icho popo hi, Solal thusei le, prophecy ngailou pia. Ai, na, mo, mo. Ba le. Reasoning na, mihem hetna china Pathen lhobui pia na. Kona het thei mama. Thil khat cha hi. I lhobu ho hi choi man louva le, ipi a kimang di. Na, i lhobu ho chun, thil het theina hi chu. Hicho kisan he, cho kisan hedoh thei lou chu, itiham, angol ma ta chu. Na, hicho kisan hedoh thei lou chu, angol a koi di kho chu, mi jousen hedoh thei chu. Aban le, Numoi ipi asei em ti tin ta le, Numoi le Nu Pharsi ho chu ga le la le, amaho chun ipi asei em ti tin ta le, Numoi le Nu Pharsi ho chu, Kuki len imu na diu, na. Kinepna ina koipi kit u chu, ahivang tuchan kei a nam la nam doh mo mo lou, kigamlha diu diu. Che che na. Doh he ke, kidal doh, kidal doh kiti le. Ga kidal a kiman hita louvin, aumna kona idal le jam, na, kidal doh. Acha kidal doh, uicha dal doh, kidal doh, dan khat a um doh. Kidal mang. Aban le, hilai a, VMF te a cha hia le, amaho, Kuki len namu na diu, gamtum namu na diu, kal thum nason diu ati, pai tam kahe khel la na. Nai cha kha nai ni sei piu cha. A kal thum chu kichai tan ahinla nangho, ipi ti ham, na kigong tup nai poi ti tabang, ipi ti ham, phai ga sei kit na. Satan hi ti chu tua nasei le, kan geldoh khat chu hin sei le. Hicha hi kakou ahile, mi jouse hi hung lou ding ti chu het hi chu na. Ahet jeh a chu, gamtum kape ding nei ve ati pen chu jou ahi a chu. Ipi dia tuni chan a namu thei um tile, na pastor ho jouse hung nailou jeh hi. Ka on na jeh nai pouve na. Chu chu hetsa hi chu, koi chu kiche ding ham. Hia chu ape lou ding jeh a chu, mi ahung lou ding jeh a chu, angoh ding jong umsa na. A question hi asem a, answer jong umsa ti tabang hi chu ama hi. Hia chu, ibola tuni chan a gam imu lou ham, hiche lai tua, 2023 langa sei tauva tin kisei kit le. Pastor hon na dem dem nalai uve. Koiman hung nai poi, tia pang kit ding na, tia hi jei jo banga um le le kum ahi. Chule tua amon, kei kamu, aguilhung, tua aguilhung dinga sei ho jong chu nasei hi naman, mi jousen, amaho het masanga, aphondoh masang uva, lunglhu bua min ngaitona seidoh soh kei hi tabou ve. Ahile hung, amahon chi hung um ding ahi tia asei ho, aguilhung lou ho, phabep na jong hin sei katin na jong hi, na geldoh a le hin sei na. Example number one, tuia thi na um talou diu hi, na. Atia le. Pung tul tul a kamu chu. Nidang laiya GMFDI kiphudoh masanga, kiphudoh masang kiti le, akiphudoh jou jong hin tin thuphon um masanga, na hitia mi jouse ahung ngol masanga hi. Go kumsea ju, eivanga tua twilit tabanga Lamka khosung go, twilen koiman kihe nailou chu. Ahile tuia thi na um lou diu ahi tia pana lampi nala long twi hung soh nala kisan mi lah ta chu la. Mi kithi ta na, ajou dan dan chu, aguilhung lou dan dan chu. Nidang lai hiche thuphon um masang GMFDI ta kithan masanga chu. Kumsea ipu ipa na chenga, kum jam khat go ju ju jeng chu, hiti lom lom a melse um lou na. Chule, na lengpa va katun nahi tauve, ati ho bang chu, chomkhat jou a, resignation kimu pai ta na. Guilhung lou hi chu. Kum gui a guilhung thei lou. Chule leng kiti jong hi sei banga, i lengpau chu Jesu hi ding da ta hin, leiset a hi leng hi Pathen in adeisah jong ahipoi. Israel te jong leng ana nei masang uvin chun ahat uvin, ahoi uvin, Pathen thu lama ana kipe uvin. Midang ho ahin ocha tauvin, leng neipin, leng neipin, tin leng anpe a pana chu, chavei kit ta na. Chule, leng nei, lengpa kiti chu gam jong anei ding ahin, political in ga kilut kit tale. Atua a gam jong um acha, a solution um thei nailou, leng a katun ni, ati ho ve, mi kipapa na ding na, kinepna thon, ti ho banga hi mi kipa sai bou ve. Aguilhung lou tia le. Sa namu diu ahi, ti ho ve. Khat cha guilhung lou chu na. Abon a ti di ma a yeng e, ita, kei jong, kei choi kaha chin behseh ji ha na. Ahi mong mong e. Pena kei koi. Tua abon a ti di jing e tan tin. Tua isei banga chu. Separate namu diu jong, nai, in mu diu, nai cha nasei chu. Ahivanga tua la nai mala la. Van gil jol langa kikhai ta na. Tahsan jong um lou ta chu dih tan sei le. Hicho hi hin. Ahile tun Paul ho ahung kilai ati. Paul hi sona na thi ta. Mithi ho hung kila thei mong ham chomcha seiyo. Jesu chu hung kila sa tauvin na. Tilou khona Jesu hung kila ta in Paul hung kila sa kit tauvin. Hiche Bible base ti ding ham Bible a kona thil hithei mong hina mithi ho hung kila ji hi. Chomcha seiyo. Mithi ho kila Bible chang chat chu ka kipe dan te atum ben kha ve video kha kisem in tin na hiche chungchang thu hi jong le nia kha la kisei le. Bible hita sei chu. Na mithi chu alhang khu a kona hung kaldoh kit lou ding, a in lama hung kile kit lou ding ahitai ti chu. Achutia le, solchah Paul chu lhan a kon in hung doh in tin. Nang le kei in a hin hung kile nai sai ponte ti Pathen thu a kona mu te na. Aban tin ta le, mithi chun khohetna imacha nei pon, lunggel ngaitona jong anei tapoi atia le. Paul chun amaho hi gavil ing katin, amaho komin thu gasei inge tia lunggel ngaitona le plan hi anei thei lou ahi ti Bible ama le ama na sei ahi. Example khat gape lang. Saul lengpa chu koi toh kihou va. Samuel, athisa Samuel lhagao toh kihou chu na. Ahivanga chu Bible a sei chu, mithi lhagao toh kihou thei lou chu, khohetna lunggel ngaitona hung kaldoh thei lou ti chu. Ahivanga Saul chu kihou chu. Ahile akihoupi chu Samuel lima hi chu. Samuel thusei a sei chu. Ahivanga Samuel hilou chu. Samuel hilouvin, thilha lhagao ana hi kha chu. Thilha lhagao hi chu. Thilha lhagao hi jeh a chu Saul chu aleng hina kona kikat lha chu la. Na, hiche tabanga chu hilai muna khu, ahung kiphong khu, Paul ahipoi. Saul lengpan aga kihoupi, thilha lhagao veve chu ahin, Saul lengpa o changa, sorry, Paul thusei le Paul bang banga, hung hi joi ti chu Pathen thu a kona ga seidoh ahi. Kipa um in na, tua na sei ban chu geldoh khat hung kit in. Sei banga. Ahile hiche laiya Saul toh athisa Samuel lhagao kihousah a palai chu koi ham. Na. Dong kit le hen. Doi kungpi hi chu. Pathen mi, Pathen mi, Pathen themgao hi nai sai lou. Samuel lhagao hin koudoh a Saul toh kihousah chu na. Ahile chuti tabang ta tua, hiche laiya lum jeju a. Paul toh hung kihousah na. PS lengpa ti mai tave, Pu PS toh hung kihousah. Hichu Pakai Jesu toh hung na kihousah. Paul toh hung na kihousah ti ho vel chu. Apalai chu koi ham na. Ti chu matdoh jeng thei tan, atheng lou, adih lou, aum mong mong e ti chu ahi. Ata hi a le Bible a konin proof u hen kati ahi. Kipa um in, amaho hin sei bangin Bible hi sim ding bou ahilou le mun khat sim mei mei a dei dei seina dinga jah ji u ahin na. Bible a hiti ti hi tia hil theina ding jong chu nei behseh pouvin. Tua hitabang thu hin sei ho hi ka vet a ahile, Seventh Day Adventist ho hi na tamjo ahi jin. Ahile nang hi ipi houbung a na um ham tua hi? Ahile tua ka natohna le ka umna hi ahile, a Seventh Day Adventist chu ahi. Kipa um e, Seventh Day Adventist in. A kei kho ahile. Chu na kho chu hilouvin nang chu kisei hi na. Sonia hoi vet a le Seventh Day Adventist ahi kit in. Hiche adih poi tia hangsan tah a sei jing jing, sei tam pen ti ding ham hoi, i vet a le Seventh Day Adventist ahi. Ahile hiche Seventh Day Adventist ho lah a, member lah a hi, kholai a GMFDI mun tahsan a mi akikhom, chi tul tul ho mi um tho vang. Iti na het a? Khel uva ahile, tuchan gei a hi holiday ti, ithem ka gel kho ngen ngu jong um a vang ka mu lou. Kipa um in na. A chi nom jong ka mu lou. A tahsan jong um a ka mu lou. Ahi ding. Khat jong um lou va. Khat jong um e ka ti lou ahi, ti ding jeng ahi na. Hichu alam ipi jeh a um lou ham tia le sei bang a, jo abul langa pastor, amopo kelngoi ching ho chu adih louna phatecha houbung sunga kihil ahin na. Chule, i china tei chan a tahsan ho jouse koma hiche adih lou dan Bible a proof a kihil ahi jeh in, Pathen lungset in Seventh Day Adventist member chu ahuhdoh in. Ahile tua mi tamtah masanga chu alunglut ana um jin a chu. Alunglut thim thim na. Ahivanga chu hoi diu va na. Akiseipeh phat na chu, koima tan agel kho talou. Agel kho talou. Totna nei ho hitan, ei sang sang a na, totna nei ho hitai. Ahile ita chu hung um a le, Nu Chinkholam in khatvei, kum lui lang ti kum tam ma chun, Seventh Day Adventist Mizo khat jong ahung e ahi ti. Ahile hiti chun Seventh Day Adventist ama chun phat ape uvin. Akhol kit uva le, pastor ho Mizoram lang contact uvin, akhol kit uva le, ana hi kit poi na, mi suminsetna dan atong thim ahi uvin amaho hi. Adventist jong ana hi kha poi. Ahile tua hi mun dang tile, Christian lah jong houbung dang ho hin aha sei lou toh kilhon a hi, a church member jong tam chi diu chu. Na. Hichu hi. Tam chu. Hia chu amahon jong tua Seven Day hon adih poi tia sei banga YouTube hi tata, church hi tata, khosung insung hi tata, tia sei bangin amahon jong in a church hi phat ngampi le adih louna hi sei thei le hin. Nasatah hi church member aven bit diu ahi. Enjoy sei tai ni, bola sei lou ham ti tinga le, kelngoi nou chu, a kelngoi chu, alungset lou. Ngailutna, thasam. Chu, ajeh ahung hi pen ta in. Hei, hichan chu hung hin tin tunia chu kipa um in. GMFDI thuphon hi, Satan a kon thuphon ahi, kiti le, kisei khel lou hi la hi in. Hichun angai ho jousen, ngai ma hiuvin lang, hetbe nom nanei uva ahile, comment a hin bol uvin lang, chule phat um ahile. Abana jong, Evangelist pu toh ani kihoulim kit diu ahin, ipi le achaina in, nangin, concluding remarks ti ding ham. Mipi ho koma achaina khumkhana nanei nom um a le, hin sei in lang, chule cha chu ichai ding tile. Kipa me. Bible chang khat gasim masa pen kating na. Jeremiah bung 29, chang 8 na hitia asei chu. Ipi jeh inem itile, thanei pen Pakai, Israel Pathen in, hitin asei e. Nangho lah a themgao, nangho lah a nathemgao ho, nangho dinga gaothem ho chu, kilhep lhahsah hih hel uvin lang, chule amaho mang nei, amang u jong chun, amang u jong chun ngaisah pi hih hel uvin atin ahi na. Hijeh hin, GMFDI tahsan jouse, amimal hina a chu, kademna, kaseisetna, kadehna chu ahipoi, amaho a, a Satan natoh, najoh chu, kisosal gu ahipouvin. Hijeh hin, ana kingaithem u tin, amimal hina a, kaseiset aum kha jongle, Pathen min in kingaidam u tin. Ahinla, Pathen thu a kona hung kisei ahi jeh chun, Pathen thu a hin ana khol u hitin. Phat masa houbung mite chun, Pathen thu hung kisei ho chu, Pathen thu a kon hinam tin, Pathen thu chu aphong uvin akhol uve, tia Bible a kimu bangin, eiho jong Pathen thu ana phong u hitin, Pathen thu ana khol u hitin, hiche hi, Satan natohna hi thina thei ahi. Athuhil dihlouva um hi thina ahi ti sumil pou hitin, thi le hin kikah a um ahi. Hijeh hin, gelsah u hitin, lungpi keng u hitin, Pathen thu a kon in khol u hitin, Satan natohna ho hi, kilhep lhahsah louvin, Satan joh hi, nang le kei in, amaho chunga vaihom le galjou dinga Pathen in eisem nau hi, tahlang utin, Pathen in GMFDI tahsan jouse phatthei naboh hen lang, kangailu soh kei uvin, kakhoto soh kei uvin, hiti hin angai jouse Pathen in phatthei na. Kipa umin, tunia Pathen thu ngai jouse chunga kipa thu isei uvin, tunia phat chu hichan chu hitante le.